Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün Dyson V11'in motorunu değiştireceğiz. İlk olarak, ihtiyacımız olan aletleri tanıtalım. Bir tornavida seti, küçük bir fırça ve bir emici temizleyiciye ihtiyacımız var. Ayrıca, yedek motorunuzu hazır bulundurun. Motoru değiştirmeye başlamadan önce, cihazın tamamen kapalı olduğundan emin olun. İlk adım olarak, Dyson'un alt kısmındaki vidaları sökeceğiz. Tornavida ile vidaları dikkatlice çıkarın. Vidaları kaybetmemek için bir kapta saklayın. Vidaları çıkardıktan sonra, alt kapağı yavaşça kaldırın. Burada, motoru göreceksiniz. Ulaşılması zor yerlerde bir fırça kullanarak toz ve kirleri temizleyin. Motorun etrafındaki alanın temiz olması, yeni motorun daha verimli çalışmasına yardımcı olacaktır. Motoru çıkarmak için, kabloları dikkatlice ayırmamız gerekiyor. Burada dikkatli olun, çünkü kablolara zarar vermek istemeyiz. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alım ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu hizmette, cihazınızı tamir ettirmek için evinizden ayrılmanıza gerek kalmaz. Şimdi yeni motorumuzu yerleştirelim. Yeni motoru dikkatlice yerleştirin ve kabloları bağlayın. Her şeyin yerinde olduğundan emin olduktan sonra, alt kapağı tekrar yerine oturtun ve vidaları sıkıca yerleştirin. Son olarak, tüm bağlantıların sağlam olduğundan emin olun ve cihazı açarak test edin. Eğer her şey yolundaysa, Dyson V11'iniz artık yeni motoruyla çalışmaya hazır. Unutmayın, tamir öncesi fiyat teklifi alarak maliyetleri önceden öğrenebilirsiniz. Telefon yok, seyahat yok, bu şekilde rahat bir deneyim yaşayabilirsiniz. Artık Dyson V11'in motorunu değiştirmeyi başardınız. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.